Resulta que los trenes en España tienen reglas no escritas que nadie te cuenta, especialmente esta última. El primero, no lo sabe casi nadie. Si tu tren de alta velocidad se retrasa 15 minutos, te devuelven el 50%. Y si llega con 30 minutos de retraso, recuperas todo el dinero. Pero ojo, tienes que solicitarlo tú mismo. El segundo, si quieres conseguir billetes baratos, descárgate Trainpal y usa el código CEF99. Los nuevos usuarios tienen 5 euros de descuento. De Madrid a Valencia a veces cuesta solo 4 euros y puedes elegir asiento gratis. ¿A dónde quieres ir en tren? Dime tu destino en comentarios y te ayudo a encontrar el mejor precio.